Wanini koba jalan senti gadeni Jalla jabesi abbaru mantotike May saro batu tufe wabon tiya kafotti fufe nagafa dayo wabon kufe awaji gamarabbi titu ashira gannat tufe yo bishani ni kamna bishan abbayya ya wo botiya tirti titu kabdani tigadisa lukke lo termesha ammayya bilisman annami jitu wariya jabete nya parga brumanjar ki butu me yaada da ya oromo tiya mida kenya tagafa yana irricha hala kan tingu me abo alaga shani gabrota gabricha ni kamna butu magala roge wabo tiya na senti oromo na kahormara shittina gogoge wabo la fa khay ina isala boge me yaada da sena jari chalanko harma mura ayole morma mura abole sang gide yaadate samuntu are hinalole me yaadada gafa mi gafa adoha oromo tenya gafa sunu khate firalote agar sifte alaga waga mi jolle wa shanyi wa bogutu murada kenya ya oromo tenya ya borabinu fahagutu jolle shanyi adami sadu Oromoon teenya nurraan fakkaattu gaabo Oromoon teenya golaa fi saban wal qoqqoodu nurraan fakkaattu akkanaan jechuu beeka yaa Oromoo xiyya bal'oo waan naan jettuun faffacaane akka baala mukaatti harcaane silaa wabuun xiyya biyya naa qabatte kasabboontan hundinuu Oromiyaatti jetti handachaanu Kanaan jechuun beeka waan hin jedhuun egaa waan dubbii beeka hin jabeessa taataa hingan nama seenti abbaa hubatetti sirriitti dhageeffadhaa sheerri laayikii tuqaa fi yookaan waliin biifuu waliin gayyaa haa ta'aati.